Nansi nje izali endlini eningayanga kule ngoba mina ndonakalelwe macala votini nasezilwanyana eninzi nje into egulayo. Qayekelwa inhloko le ndawo ndihleli kuyo ngoba ininzi nje into engaphilanga apha. Ndinayo into endingengayanga kwalapho. Ndithi ndiyovota ndishiya i-ID ngoku nandiphinde ndishiye kalo i-ID zethu zeziya zamakhowa amadala. Ngokungazi ndiphinde indlela ngqomandihle ndinyukuba nethemba loba kukho nto ezawutshintsha noba iphelelanga mani leqele into le voti isokolisayo nayo basifole efuni ingathi phaa phakathi akuvotwa kuphela ingathi ikhona into epha ngaphakathi engenye yenziwayo. Efondini kusavotwa napho okanye kwenziwa umqombothi masitazi kaloku bahlambe inkcuyi le andiqondi uba kusavotwa. Bungafunga mani uba kumane kuphakwa inyama. Yabona le nibabili igqirha endawuthatha imali yasekhaya ndipawamenti yam hayi liyaxoka eli gqirha lixele uba liyaxoka kaloku ngeli xesha kuthiwa bekho abantu yimfumba ngokundawo yonke. Hayiyo yeyesikova le yayincanca nda hayi soze kugcwele unjeya ingathi andivoti namhlanje ngoba endicinga mna ngeli xesha abantu bazabe behlile uba kwezi ndawo kuvotwa kuzo hayi foni engathi bayaphokoka ngoku engathi wonke umntu ucinge le nto bendiyicinga hayi ndangudyakalasha amaqhinga aphelile etasini. Hayi ngene engqondweni yam tu into yobana ngaba mandihambe ndiyowucaba phaa ndilinde bade baphela abantu ndifole inose ndihlale xa ndiyazi uba phaa mhlawumbi ko-7 ndizawuya phaa ndizichuba okanye nganeno ko-7. Besendiyikhalala le nto yokuvota ntonayo into ebisoloko indiqhuba ngulo cimicima andiqondi uba ukho mntu onothanda ukucinyela umbane ngathi ngumntana. Efondini andibhuncanga mani ndingathi ndiwubeke kweli cala lizumoya nalo moya uza kum futhi sathi ke sisafolile ndidibana nosukwini phaa ntonayo efoni asimile mani kakuhle yade yangathi inyonge zizawungena apha esiqubini. Sukwini akona nto kunjani akona benibuzimedium ndimedium noma ziyafana izinto ndinazi laa nto mhlawumbi ibukela apha kwi-YouTube laa ndoda izingelaa gqitha Ngoba ndilibele kuya kule nto ndiqonda mandileqe kuba kaloku andifuni uba ingenzeki le nto nam ndiyibawela uba yenzeke abanye abantu bangathi bayayibawela kodwa ngoku xa kuphuma iziphumo hayi ingathi asiyibaweli sonke le nto siyibawelayo uba ndiqombi ukho mntu owonwabelayo lo cimicimi. Ndibone ezi zinto zonke ingqondo yam ibiqhekeka mani kwangalesithanqo ma heyi mana ndinelanga qha ndaphinde yasesi sithuba ngoku ingathi into uxabisa isithuba kunezinto ezikhoyo uza konakala uzawushiya usithetha le nto ndiyithethayo. Njengoba ndilibele kuhlanze enyuka nje ndishiya kusonakala ngako le nto yam esoloko ndingabikho iyalichitha iyeza ngako kukho ezingaziyo sezibizwa kukho ezigulayo aziveli azipheleli tu yonke le nto izalwa yinto yobana ngabahleli nje ndisesithubeni mvanje kuba ndikho ngapha ko-St Francis andikho nje ixesha elininzi nje bungekho ngokufulathela ushiya kusonakala. Yabo le nto yomonakalo bendithi wenzekile omninzi zikhona endingaziboniyo endiqomba azipheleli tu kunina ondizibiza ngomlusi azipheleli tu azide zivele tu. Inzima ke into ulahlekelwa zizinto besezikhona ngoku ngase ndizikhangele ngondizenelisa kudala ndizikhwaza zide ziphume tu ndisafuna ujonga akukho eyoyisakeleyo kwalapha ngezantsi. Elona xhala lam nje uba kunetha kangaka nje ibinto bahlambi sekunyamvunyamvu kakhulu uba zibanjwe lidala ayinyanga futhi le gusha ingekhoyo ndiphinde ndibomba mandephule ndiphinde ndiyozikhwaza mani zivele zimane zivela kodwa ndeneli futhi uba nezinkukhu bendibona uba aziphelelanga lo mqhagi awufuni uphuma kweli cala tu ndafumanisa uba lo mqhagi ikhona into ongayifuniyo ngaphaya kanti ndizayifumana uba amani uphethwe kakubi ngulo mqhagi mkhulu lo mqhagi. Uba ujongile nje mani uyangichalaza ufuni tu usondele ingathi nalayo usondele ezimazini kuyafana sinye ke isisombululo. Ininzi into yonakeleyo kukho amatakane afileyo kukho amatakane endingawazi uba ananazeliswa yintoni ebangela into yobana ngabe usonanazelela ngasephulini uba xebe ephulini amathuba batshone phaa maninzi kodwa uba bingekho laa pool cover hayi thixo ngokuthethwa enye into ngoku kukho nomqhako ozenza inkunzi yalapha mna nayo kwingxaki nento engathi iphathe ezinye izinto kakubi isisombululo sayo sinye mna mayivuthwe phantsi kwesiciko ngoba ngolo mqhagi uyawubhacisa kwezinye iinkukhu ngapha uhambe lo mqhagi uyohlala ngapha ngakulaa phuli nje bunanazela phaa ubutshonile phaa awuzutyiwa ngumntu uyayibona ilula ke ngoku lo ngathi ulibhelu mdala lo mncinci kuzawushiyeka lo mncinci lo mkhulu ndiwenzela icebo xa ndifuna ukuvalela mani ngoba utya yonke into kukho iigusha ke ezingaphilanga bendizixelele ke namhlanje uba yonke le nto yesisithuba yosoloko ndihamba namhlanje hayi nqama ndindawo tu into endizayenza ndizawuyana nazo ndizawuseza ndihlabe ndithini xa ndazixela into yoba ezi ndiqonda uba ndingaze ndife nam uba zinokufa heyi ndingangcwatywa mani uba kunokufa ezinye yabona nkunzi ebhoka ndinawukwazi tu mandiyinyaye ngoku ngoba nayo ndiyayibona uba ayikho mpilweni ncam ndanyanzeleka uba ndinyakathise ngokuneta ndiyihlabe. Ndiyidelile mani ingqele efondini ndakhayela amayeza kanti ndifika kule ndawo amayeza siqhele wabeka kuyo awekho into endiyifumanayo evalbazini ndibone kuba izubhasi evalbazini ndizawuseza njani ndibuze uba apha amayeza kuthiwa semotweni.
ndiyakhangela ndiwafumane ndawo xa ndivula amana ngemva mandibuye nawo la mayeza nditsalele le nkunzi ebhoka uba fonini ingqondo yam isentweni enye uba ezi zinto ndiqondayo uba uba zingafa heyi nam ndingangcwatywa nazo. Emveni kwayo yonke le nto yokuxhatshazwa imvula apha ndiza kubuya inyama yam ibuphola apha uba bendikhe ndaqonda phambi uba ndiphume mandibase umlilo lo ubaswayo ndiphinde ndibase omnye lapha endlini fo nakho ndivakalayo yabanda qha into nayo ke ithemba lam lilele entweni enye fondini khona inyama entlana kodwa ibingentlanga kakuhle into nayo ke ndabona uba hayi ukhona umbekeleni walaa manqatha ndizawuve ndithatha la manqatha ndidibanisa izongalungi nangoku utsho kuqala ndayiyeka kuba mayikhe ihlale phaa kuwo injonje ikho wafunxa ndizawuthi xa ndifikeyo ngowayi ndawuva ngembali uba kuyabanda. Oku kuhamba esithubeni kundimoshayo koku ndikuhamba nosukwini qha iimeko zokugula hle nje zikhona fundi akho kwenza ngakumbi. Eyi nengxaki enkulu gqithi power bank yam the xa sibuya kule ndawo besikuyo yale potse kasukwini yavele yathi xa ndifaka i-cable ife xa uyitshajile igcwele uyilayite xa ufaka i-cable ife ndabomama le nto mandihlukane nayo ndiyincame ndihambe ndinikezele ndihambe ndiyokhala i-power bank eyiyo. Uyabona ngoku ndiyibonile laa nto into umane ukhala uba into iduru ufumaniseke uba le nto uthanda into ezingekho duru iphinde ibe duru kwakuwe unosuzixhome emeveni ufumane yonke le nto iyiyo uhambe uyowudibanisa uqongo nekhawuntari ubhatale nto nayo ndisathi kuyaphela usokola kanti kuyaqala ngoba ndiphinde ndasokola futhi. Namhlanje Mikhaya ndiphethe i-power bank le bendiyithenga izolo ingxaki ndishiye i-cable. Yeah. You bought the new power bank. But then I left the cable on top of Your it. old power bank. The one that died. Yeah. Let's go buy cable. Now Bro. your phone's gonna die. Was I taking cable, man? Where? Let's just go buy a cable, bro. Where? Up the street. You by my friend. Mm. I think so your phone is fully charged. Rha uyabona le power bank iphile gqitha ayitshotshe entla mani ndiphumile ezintwaleni kodwa ayifuni besenyuka apha nosukwini. Must eat now and get to spa. Yeah. Where are we going? Get a fucking way. I can't tell you. You know why? Yeah. In life. Singabantu besithuba kodwa nje basisithubeni nje hayi izisu zethu sizixabisini. Kuyanyanzeleka ke ngokuba ke sizame indlela neyiphini indlela noma sisenhla kwamasimi sichithiyeza ngalo nto esichitha ngayo. Hayi beniqala ubona utyala lashe sityumswane kodwa hayi khange ndenele tu man ndaboma masephule ezihamba. Ngiyamhlekazi. Kuhle kunjani? Nakuzothi inyama. Yes.